Леонды біреулер таниды, біреулер танымайды. Соңғы кезде көбісі сұрап жүр, Леон қаяқта деп. Ол қазір новый канал ашты. Жеге бұрынғы каналын бір орыстар зламать етіп алды. Соңғыдан да сіздерден ол көмек сұрап жатыр. Жеге каналына жазылып, соңғы видеосына кіріп и лайк пен и комментария жазып кетулеріңізді сұраймын. Жеге менен маркетинг келдім десеңіздер бір қуанып қалатын шығар. Давай чешіктер көмектесейік. Осы бір ай арасында сендердің активностеріңізді көріп серьезно шок болып жүрмін. Емая жеге сендерге от души рахмет. Стримдерде рекорд қойып жатсыңдар. Лайк жағынан и зритель жағынан. И соңғы видеома 8000 лайк. Менің каналымда болмаған зат бұл деген бұл рекорд десем де болады. Сендерге от души рахмет. Дәл осылай осы видеоға да лайк қойып тастауларыңызды сұраймын. Бұйырса келесі видео и стримдер күттірмей шығатын болады. Сіздердің іштеріңіз пыспау үшін барлығын істеп жатырмын. Жеге бұйырса құдай қаласа алдағы уақыттарда көптеген пландар бар, соның барлығын істейміз. Самый главное тірі болсақ болды. Барлығыңызға от души рахмет. Осы видеоны до конца қарап лайктарыңызды басып и каналға жазылып комментарийларыңыз жазуға ұмытып кетпеңіздер. Жеге и кішкентай рекламадан кейін бастаймыз. Өзіңнің жақсы көретін ойындарыңа кіресің, бірақ ол жақта киінетін дым жоқ па? Онда саған лутфарм көмектеседі. Бұл жақта ең төмен комиссия. Менің артымнан барған адамға 5% бонус береді и көптеген киімдер и ең төмен баға. Лутфарммен бірге ол. Так, осы вайпта қандай пландар болады бізде деген? Пока азмас компоненттер фармить етіп алдым. Менде әлде де изученилер бар екен. Жеге мен жап жаңа көріп отырмын. Әлі глобал вайп болмапты. Менде деген алдыңғыда порталайза изучать еттім. Даже менде барлық изучение бар десем болады. Бар оружиядан қалаған оружиең бар ғой менде деген. Бізге самый главный қазір компоненттер фармить ету керек. Компоненттер фармить ету керек и бізде деген карта прежний, да, в общем, да, баяғы карта. Но негізінде бұл карта ұнады маған. Бар ғой просто кішкентай и жол көп мынақта деген. Так, осыдан былай компоненттер фармить етіп барып мен осы город NPC городтың қапталына салғым келіп отыр. Үйді деген бізге тек үй керек и сера металл и бұйырса жаймен рейд. Иә, дәл осылай өзіміздің выживаниямызды бастаймыз. Өздерің көргендеріңіздей менде барлық заттардың изучениесі болды. Бұл вайпта дым изучать етпейміз десек те болады. Бірақ менде бұл вайпқа әдемі пландар болды. Оның бірі танкі құлату мен вертолетті құлату. Бірақ олардың барлығын істеу үшін бізге көптеген ресурстар, көптеген компоненттер керек. И соның барлығын істеу үшін NPC городтың қасына үй салуым керек болды. И сияқтан өзімнің выживаниямды бастаймын деп шештім. Так, сендердің переработчиктерің қайда? Так, менде толпа, кәм, просто миллион, миллион бар ғой жеге. Миллион, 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 миллион компонент оны. Компоненттердің барлығын переработить етіп, МВК, металл, скраптардың барлығын жинап, үй салатын жер іздедім. Үй салатын жерге келгенде екі көршімді кездестірдім. Олардың үйлері ондай қатты үлкен емес. Бұйырса осылардан бастап рейд жасайтын боламыз. Біздің ловушка үйіміз дайын. Жесткий ловушка үй. Енді қазір мына жерде чисто ловушка қылып жүреміз ғой. Осыдан былай, конечно же. И потом осыдан былай, да? Потом мынаны сындырып тастаймыз. И мынаны дамытып қоямыз ғой. Үйіміздің бәрін жасап тастайық, содан кейін барып мына жақтарда бір қазекеңдер атысып жүр. Соларды тосылып мен айыр жүру керек болып тұр. Үйімнің алдында рейд жасап жатыр біреу, прикиньте, жеге. Бірінші верстак жасау керек болып тұр. Срочно бірінші верстак жасау керек болып тұр. Иә, менде барлық оружияның изучениесі бар, но бірақ менде оны жасау үшін верстак пен компоненттер жоқ. Менде тек бір вариант бар. Досолк жасап антирейдке бару. Yes. Так, где твой автомат? Автомат он где? А, вот. Уху, екі СМГ? Рили? Сачелін қайда? Сачелін бәрін жетті ләқтіп садың бәне? Сачелін бәрін ләқтіп садың, жүз ұрқып салыпты. Так, опа, нәқті бір дол сөліп қалыпты. Так, нан бәрін ұлтат жетеміз. Так, домой.
Так, налар домой апарып кетейк, но по-любому келет қазан жаққа қарата. И сол кезде қайтадан уже екіншісінде СМГ-мен келеміз ғой. Көршілермен танысу менің ойымша әдемі кеткен сияқты. Бір дос солқының оғымен екі СМГ шешіп алу менің ойымша идеалды жеке. Алдыңғы уақыттарда бұдан да жесткий көршілермен танысатын боламыз. Это походу как будто постановило всех тут курм полдоя. Жирды же атракин бала. Шхма я хуйни штип кит парацам. Шинде жестко лут тарвар. Конечно, волом с бандойда. Так, ну вала что-то курм биде. Походу сачельдер бы так полдодим. Вирса был кишкентей и лердинг бэрн вызмредит чамго. Сачель мини или сишками редит черн, даже орва тизрик редит ущин. Сишка герек обз григен. Так, азмас металл, азмас тас фармить этот сад, чтобы иди LDD улучшать эту шин. Так, нам берем салтасек. Инде, иди печки лирвоекшки, кайнатек. И шкаф тарным шин. Нажах тарным барлом, дорсогрек LDD. Көбінесе өзімнің көршілерімдіған рейдеткен жақсы өрем. Неге дейсеңіздер, үйе ондай қатты алыс емес. Көршілерімнің барлығын рейдету үшін, маған, конечно же, үшінші верстакпен көп деген сера керек. Солардың барлығын фарм етуге шықтым. Так. Так, не, осылайынан қоям үшінші верстакты. Полностью тақақ қойдым. Так, джиги, умпаратрам, бұл видеоның демеушісі One X Game. Ол жақтан сіздер деген өздеріңіздің любимый ойларының ойындарыңызға кіріп, ставка қоя аласыңыздар. И потом, менің промокодымен кірген адамға 65 000 теңгеге дейін бонус береді. Поэтому ссылка комментарийде болады. Ты чё, попукал что ли? Поптал да бір үй салатыр, прикинч? Куршит пиатрыц ума и так-то. Вообще что ли, братишка? Как раз компонент. Нейс, нейс, микшкины. Афакада трубит. Лидорова кетпирт маған. Саул, братишка. Саул, но брах на жаха. И саулға болмайды. Запрещено. Запрещено. Как раз лидоруб. Каза осы лидоруб пен барамска фарм остров кавар. Фармить это пойти вырек. Каза мен чизри коптер шаржири. А, мына адам онлайн адам екен ол. Осы үйде естеріңе сақтақ бойыңдар жиге. Бұйырса, осы баламен көп кездесетін боламыз. Так, начинаем фармить. Фарм идеальный кетті просто. И потом иди. Опа-на! Үйді құрастыру отқан кезде мынақта бір мана қазекен грейт жасап жатыр. Жарды ма екен до конца? Манағы бала ғой міне, игроман деген. Опана. Оо. Лута жетіп алған жаңағыны. Опана. Так. Не бар мына жерде? Азмас МВК. Ештер қалай. Ай-ай-ай, не повезло, маған угіл керек. Так, угіл керек. Так, печкелер қалай. Походу, мынау. Енді кетейін деп отырған кезде мен өлтіріп кеткен ғой, походу. О, револьвер. Так, налар керек емес бізге. Я думаю, әдемі антирейт болған сияқты. Так, точно, точно, точно. Так, все, антирейттер таусылды. Енді бізге деген сишка. Сишка тезірік скрафтиту керек. Сачельмен долго кетеді, одан да сишкамен рейдет бастағаным дұрыс болар. Так. Опа, на, аняқтада рейд кетіп отыр, ай, прикиньте, джиги. Аняқтаға рейдет отқан жігіттен хабар алып қайту керек, аняқта бірақ патрульный жүр бар ғой. Сол ұстауы мүмкін жолдан мені. Ай, рейд жасап жатқан, но? Но ұшақтардан шығып жатыр дауысы. Потому что дауыс шығып жатыр, а міне жүр ғой өзі. Упал, братишка. Айдос снимай или? Захпалом из покин? Так, он да не вот. Столка? Все? Эсса, жирма бабовка.
Ё-моё, варкей дейді о. Так, чё ты, ну, қазақ қала ма не? Так, топа қабылдаш дейді. Қабылдайық, қабылдайық, қабылдайық. Қай үйді рейдет ватсың? Кішкентай үйді ма қасыңдағы? Рейдің жалғастыра бер, жалғастыра бер. Антирейдке келсең, подписчик болып шықты, ё-моё. Бұған енді көмектестім, антирейдерлер өлтіріп кетпес үшін кішкене қорғап, и потом бұл рейдін әдемі қылып жасап, әдемі қылып бітірді, полный лутты алды, по-моему, окупқа шыққан сияқты, өзінің айтқан сөзіне қарағанда. Менің ойымша идеалды болған сияқты. Молодец, молодец, рейд жасай бер, мен кеттім ал. Все, жүгейм. Так. Надо бірінші верстак, да? Так, надо былай-былай проход болатын болса, на жағы ашық тұр. Надо бір сешка бер жерек. Воу-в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 оу. А-ха-ха. Достроенный буфер, как я могу, да? На жақта шкаф тұр ғой мне онда. На ған ляқтыр жерім, тағы да бір сешка келін кәс. Чё там, чё там, чё там, чё там? Угу. Так, о-хо-хо, братишка. Так, қолында енді. Блин, говно заттар екен. Ну, бірақ по ресурсам нормально. Так, на жақта не бар сенде керек заттардан? Ну, аз-маз компоненттер бар екен. Өзімен бірге. Ана жақта тағы бір ящик жатты оған. Сол ящиктің ішін қарап кету керек. Ну, по ресурсам нормально, кәм. Бірталай камень бар, как раз маған камень керек. Так, енді екінші үйге кеттік. Ол екінші үй енді қызық үй болып тұр, енді бір фундаменттің үстінде. Но енді сишкаларды по-любому окупать етпейді, бұлар негізінде бар, кәм жесткий лут бермейді. Но сонда да әйтеуір көршілерімнен құтыламын ғой деп отырмын да. Бұлар если онлайн кіретін болса, бұлар мені дұғыс толқымен күтіп отыруы мүмкін үйінің алдында. Полностью ғой, полностью көршілердің көтін айырамыз ғой. О, сразу шкафтан шықтық. Так, нормально, нормально. Так, шкаф ашық ау деймін, походу, да? Я шкаф ашық екен. Ну, енді ондай қатты емес енді. Нормально болады екен. Бір есік екен ғой, мынақта мен екі есік шығарды ойлап жүрсем. Жақсы, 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 жақсы. Все, көршілердің бәрін выселять етіп тастадық. Идеально. Енді нефтивышка тона берсек болады, смело. Смело нефтивышка тона берсек болады. Ё-моё. Так, мынақта ешкім тонап отқан жоқ па екен? Походу, крейт тұр. Ботлар бар. Иә, барлығы бар сияқты ғой менің ойымша. Енді самый главный қазір NPC ботлардан өтіп қалмау керек. Бәрі жетіп келетіндер жаман да бұлардың. Так, ана жақта бір бот тұр деймін, по-моему. А жоқ, бір бот кетті ғой, ё-моё. Так, родной. Роднюха. Жақсы, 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 жеге. Вы победили, пацаны. Ана жерде де бір бот бар, әне. Көңіне тұрған. Сол ату мүмкін, әне. Как я сказал, атыватыр. Что? Что? Как? Как? Я пасырна. Так, минус 93, найс. Так. Над центрами гутерлик. Так, какие у тебя тара? Ты синий стюшься. О, турель. Найс, как. Так, давай, че, Адам, дорогие, по-моему, это надо тизерик посек. Киринг, киринг, мама. Опа. Так. Походу нормально бота ғыртысады мына жерде. О, тағы да біреуге атыр әне. Келе ғой, келе ғой, келе ғой, қазаки. Так, чё там, пацаны? Так, мына дымовый керек емес бізге. Оқтар керек емес. Так, сенен тек осындайларды аламыз. О, гранатометтің оғы как раз жеге. Так, 3, 2, 1. Ал, давай ал. Нормально. Не, нормально, нормально, жиги. Как бы... Ну, керек заттарды берді енді. Базар жоқ. Алайықтайын домой заттар. Понятно.
топ сеттер алып келдім әйтеуір. Әйтеуір топ сеттер алып келдім. Негізі топ сетті өзімде де шығара аламын ғой. Но бірақ андай компоненттер керек. Мен мана бәрін переработать тастадым. Так, жиги. Аз-маз. Сишкалар крафтетіп қойдым, в общем. Мына жақта мана мен сишкам бар, осының бәрін осы жерге салып қойатырмын. И потом сонда мен сосын менде кит бонус бар. Так, бум кинг деген бар менде. Со бум кинг талам. Оңда да, онда да осы жерге салып қоямын. Блять. Так, на жақта екі қазекен жүр. Ей, калаш ист. Көбісі ойлап отқан шығар. Мана айтқан өзіңнің читер деген адамың қайда деп. Міне жігіттер, таныс болыңыздар. Бұлар менің көршілерім и еще читерлер, и еще нарушительдер десем болады. Неге десеңіздер, бұлар үш адам болып ойнап жүр серверде. Негізінде бұл екі адамға арналған сервер. Неге читер деп айтып атсың десеңіздер, оның барлығын кішкенеден кейін көретін боласыңыздар. Кәдімгі деп Палевна ойнайды бұл балада айым и вхауэр. Сіздерге бірақ айтып кетейін, соңғы жағында бұл баланы рейд етіп и банға жібереміз. Пал. Так, найс, привет. Малард, лутать это угрик, ман, срочно. О. Топсеттер. Идеально. Куттерм к столдим, по-моему, ору. А, ЖЖ, именно артен даже. Так, сразу басна. Так, брю алдым да артем да, брю артем алдым да угрик. А брю болтов к мин. Артем дотор. Так, артем брю болтов к мятам. На жизнь это брю утра. На жизнь брю то. Но шу мис па? Так, чигим налар. Шу жирген всех того что-то. Опа. Так. Лестница воеватор. Так, брю. Брю залутанный вот. Что? Походу сервер лагать эти питоди, по-моему. Газ брю, гантрап танулит 100%. Мин гаражем аж хтор газ. Крит, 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 крит. А, ну кам, гантрап надо тих сиреньотор, лестницами, прикиньте, джиги. Ха-ха, ульды, ульды, ульды. Найс. Бала, кукис, мимину и нах сыглит. Так, сразу залутаем. Оу, щит! Оу, щит! Найс! Найс, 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 сразу. И валамс. Так, налар варго, мини казар рейдит выглядит 100%. Поэтому давайте, иду улучшать этот пастер. МВК-га, тизрик. Налар 100% еще улучшать, чем я варго. Куртинг беру, да? Млажах на тауда брю волт, на тассы артында, и артында болтов к мене оттуда. Юлирин, блин, го джиги. Манаиром. Лар, еще унить мулца, кашан, офлайн рейдитки, ман, солгас к полутора. Но пока что уақыт терять етпей, джиги. Мына үйді рейдет тастау керек. Төрт сишкамен. Кама үстінен төрт сишка беріп тастау керек. Дәл походу затынан шығатын шығармын шкафынан. Угу, как я и сказал. Ну, бірақ... Бомж сехту, ага. На киимдер дал педик. На киимдер керек подпузи. Что там пищикмишини уотер? Пищикмишини тек металл, да? Ой, ё-моё. Лестница не выйдем, шкаф поролся. Так, турц сишка на окупать пить, но брак. Бір курши минус сосим бот. Самый главный курши, оно вот промаган деген. Жаңағы. Дрим, дрим деген бір бала, сосын тағы да хости ма, походу солай олу керек. Мана өлтіріп тастап еді мені. Так. Так, турелдер мен келді. Соған қарағанда мен рейдету келген сияқты ғой мыналарың. Біреуінің басына беріп тастадым. Мен үйімнің қасына турел қойып кетейін деп жүрмін аналар сонда. Маған защита ма? Или қалай?
Бру дед. Айда кетсін, парасенок в натуре. Опа, арқасында ракета еще был оланың. Не, қандай ракета мен жүр екен. Екінші досы қайда? Так, екінші досы бар ма? Так, минус 47 басына. Ано да маған идеально өлді, мен де оған нормально өрдім. Бля, ну читак 100%. Ника скаланың сынышық сам балай олады екен, а? Неге үші менде нанда идея бар, менде скаланың сүтін шықсам, бұл мені білмейді қодырсы ба? Ооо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 
короче, на жақта да даже біліп қалды мені, да? И скалаң үсті шыққанында да біліп қалды. Все, ясно, вот жеге. Короче, читак. Има, енді тағы да өшерге префперу отыр, маған прикинч. Сразу тек префайрлардан, о. Так, минус 38. Так, тағы минус 38. Вообще білінген жоқпын. Тихо кетірім. Шифтпен. Нәжден досы бар. Досын ұлтачет олу керек. Так. Так, все, ясно. Ясно, джиги, синдермен. What the fuck? Тіп-тіке, тіп-тіке, юге, тіп-тіке, юге, тіп-тіке, юге. Сосын ұлтачетеміз, сосын ұлтачетеміз. Сосын лутать и темс, цепки юги пока что. Сосын лутать и темс, джиги. Даже на жирде, хом жаж жирный газер. Или утурт ракета. Ё-моё, лохтар просто, лохтар на удыгем барго. ЛРК сигзиг спин, каме сигзиг стагам да бларды кас ЛРК мен шашам барго. Ё-моё. Шынды айтсам, манандай тупой читердік бірінші рет кездестіріп отырмын. Өздерің көріңдер ғой, мен скалаға мінгенімді ол білген жоқ, сонда да префайр беріп жатыр. Басқа кездеде де префайр береді, оларды мен записке қосқан жоқпын. Но бірақ соңғы жағында ол бала кәдімгідей өз-өзін білдіртіп қояды. Оны бірге көретін боламыз. Бірақ 54 ракета это просто нечто, натуре тупой адам екен. 54 ракетаны просрать еткеннен кейін походу пландары бұзылды. Опана, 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 опана. Үйдің қапталына келіп қалыпты бұлар уже. Ё-моё. Түсінбеймін, мана есіп неге атпадыңдар, мен соны түсінбедім, да? Жестко атпадыңдар. Мәса. Ре, пацаны. Опа. Ох, ё-моё, мен оқтадым бұл, қалай атпай қалды. Опа, мұна бай жігіттер сияқты оң. Ема, өз-өзім жарып алдым, прикинші, жеге. Ема, самый жесткий ошибка ғомнау деген жеге, прикинші. Өз-өзім жарып алдым, да, еще мен кровать жағымнан кірген ғой. Мен жа пастелкім кыда еще. Менде үйде деген көп карашкілер ашық тұрды жаңа жерде. Блин. Дәл осыдан кейін видеоны бітіріп тастайды деп ойладыңдар ма жегем? Жоқ, мен манағы читерлердің кәдімгі Таканса Кутин айырмағанға шейін сервердан шықпайым деп өзіме сөз бердім. Бірақ қайтадан даму керек болды. Қайтадан сервер жинау, қайтадан үй жинау, үйдің бәрін строить ету керек болды. Оған маған көмектескен Твиз деген бауырым, оған ат души рахмет. Соның арқасында жаңа читерлердің үйлерінде қопардық, банға да жібердік. Өшім, істемегенім жоқ, барлығын істетіп оны өздерің көресіндер енді. Так, бізге бүгін көмекке келген Твиз жаңадан тоқтамай жеге алайда атам шешет сау керек болып тұр бұл қазы кеңдерге. Менің үйімді полный редит кеткен шығар, барып қарап көрейін деп отырмын жеге. Кафне мынаның ішінде болды ғой, есігін қойып кеткен. Мұнда оружиелерің қалып тұр, сен ракеталар оружие қойшы. Бәрі бері тұр ғой. Оу, what the fuck, мыналар дым алмаған ғой. Компоненттердің бәрі тұр еще, прикинь. Так, мияқта мен калашым жатыр топсетпен үстінде. Мәс саған. Мыналарға хана сияқты ғой, түйіз. Давай, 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 хорош.
Шкаф бар ма? Шкафтың ішінде ресурстар жатыр, прикинь. Мыналар походу, мыналар походу вообще жынды. Тұр, застройчеп тастайын тезірек. Антирайт кетіп баратыр. Алдымда, дәл алдымда тұр. Застройчеп тастайын. Өлтірдім. Упал. Менің ойымша просто идеально жүрге. Рейт жасағаннан кейін луттарының барлығын қалдырып кеткен. Негізі бұлар шынында ошибка жасаған сияқты. Бізде план былай болды жүрге. Ресурстардың барлығын қайтадан сера жағынан фармить етіп, менде сосын китті, кит ресурс бар, соны алдым. И потом бұлардың үйлеріне ракета мен сишкілер дайындадық. О, дүреймді ракета мен өлтіріп тұрсат, қара көрдің бе? Солар рейде тұтқан, қаз үйлерінен шат қапталдым. Тезірік, тезірік, үйге шықпет, шықпет, шықпет. На, мына қаптала тұрған үй бар ғой, қаптала тұрған үй. Солардың үй, в общем, сияқтан шат қазір. Ал читер қара көрдің ба? Эксерж. Жабордың ішінде. Е, бана читер екен ақ көрем. Көрдің ба? Қазекең, сен білмейді ғой былай қарасаң да? Сразу чектеп тұр, көрдің ба? Айттым ғой читер деп. Жо, нормально да, катаем, да, шүтім, алло. Дрим. Сюда иди, уходи давай из дома. О, алдың да, алдың да, алдың да. Әлі зажимайды деп тұр. Прикинь, маған сразу хэт қой. Екі оқ. Бұндай наглый читермен атысу просто невозможно. Твизикумыз алдықта сразу репорт беріп тастадық, читер деп, и потом мен содан кейін админге жаздым. Бұлардан түскен мана лидаруп болт огненный, соны алдықта барып чисто сера фармить етуге кеттік. Все, джиги, фарм. О, екеулі давить тастаймыз ба? Кетіп қойға. Аразмен ба? Опа. Хилиш, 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 хилиш. Мендер хилиш. Окей. Okay. Сейчас есть хилиш, то он да прикрывает, чем сен. Хорош, на апталдан круче, чем. Не вижу. Минус он того зерн. Упал. Хорош. Хорош, хорош. Найс. Азы кинг на туре. На калаш навал. Шкин да фармить это вот. Сера. Игор, так да кит кинд ресурс солгурик. Менің китім в помощь, хо, просто в помощь, пацаны. Так, чиншурсак дайын. Как штик? Чиншурсак сразу неқа қояйын деу атсам негізінде, но бірақ. Нажақ босу емес екен, жақсы. Нажақа қояйық. Жиі қазір рейтке дайындалайық. Дақты, дақты. Койне на зен дейді ол. Жашы, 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 жашы. Т-даблю. Бля, рейдблок, рейдблок уже. Не, китік болмайды осы рай олар. Ишін біреу рейт жасап тұр, біреу деген. Затта. Қапталшықтен қарап тұр, о. Анандай өліп қалмайын деп тұрмын ғой мен. Байқа, байқа ракетім атқанда өз өзім жарсам. Так, біреуін өлтірдім. Біреуін өлтірдім. Ракетамен екіншісі дәл астында тұр. Так. Так, екеуін өлтіріп тастадым, екеуін өлтіріп тастадым. Рейд блок болмайды, мен строй кетсем тезірек, да? Так, окей, окей, окей. Мен пока что хил сетем, аналарды күтем. Тезірек, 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 твис. Мен барлық заттармен мына жақта жүрмін кәдімгі. Қолымда бәрі зат бар. Анар қайтадан келеді қазір. Келатқанда шығар даже. Қарап тұрмын таудың үстінен, пока проверка жасап жатырмын. Қай жерде, қай жақтан? Үйдің застар, үйдің алдында аналар, үйдің алдында жатыр, үйдің алдында жатыр. Шығып заттарын лутатит болсаң болады даже, бар ғой. Кішкене құтта жүресің, ар жағында жатыр. Маған сразу префайр беріп жатыр. Кетіп кетіп қаштық па? Сен бәрі затты алдың ғой да? Білмеймін, біреуін лутатит етті мен, сишка мендегі. Үшін басқа үйдірі деп тұсау керек бізге деген. Шема. Не деген видео мынау, құдай сақтасын, кеттік қаштық. Ана реддете берсін біздің үйде, дым жоқ сірә. Жеге, көбісі түсінбей жатқан шығар, не болып жатыр мына жерде деп, мен сендерге түсіндіріп кетейін. Біз деген негізі читердің үйін реддетеміз деп шештік. Но бірақ ол читін деген 100%-ке қосып алған ВХ айым ананы реддету онлайн вообще невозможно. Поэтому біз басқа үйді реддетеміз деп шештік, бірақ сонда кетейін деп тұрған кезде біздің үйді реддетуге жаңа читерлер келді. Тайминг десем болады, или админдер ұстады ма, или вак па білмеймін. Вовремя банға кетті жаңағы читер. Соның арқасында солардың үйін реддетуге кірістік. Отключился дейді ол. Қойшы. Дрим. Дрим отключился, егіз егіз. Давай, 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 лутачи талшы. Сол болу керек. Я, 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 осы, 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 осы. Мына дрим, мына дрим жатқан. Дрим, дрим, о, дрим, миллион заттар. Ема, бәрін ала аласың ба, сия ма саған? Я, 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 сия. Алыш, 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 алыш. Қағаз натуре, мал. Все, кәбі, үйіне рейд жасаймыз енді. Кетті ал, пошла поехала, пацаны натуре. Рейд на, читердің үйіне. Қағаз натуре, қағаз.
Чё там, пацаны, нормально у тебя? У вас нормально? Опа, проход нашел. Лутовый, чисто лутовый. Шкаф. Палата, бружер, палата, бружер, байка. Понял. Мы шкафын жартысайм. Хорошо. Шкафын жартысайм. Все. Идеально. Сыртта газды өлтіріп тұсау керек, сыртта жүген, ауласында жүген шығар анау. Да, бұрын шығар. Бұрын шығар. А, сыртына шықты забордан. Е, давардан кетір, даладан кетір, даладан кетір. Өйл анаң. Пал-пал дейді. Мұнан үшінші адамы, прикин? What the fuck? Мен ішінеге таңғалмайым өзім наяқтан. Потому что бұл читактың үйі. Оның үйінде миллион ресурс бар итакта. Ема. Так, контраптор жоқ па? Прикин, үйлер деген гавна ғой, дәм болсын, қойып-қойып-қойып саған. Миллион ящик, прикин. Эм, болсын қойып саған. Опа, как раз гранатомет, лестница. Самый керек заттар. Миллион ящик, ема, твиз, прикинь. О май гад. Скраб неше, сера 34 мың. 12 мың тағы сера, миллион калаш. Тағы 6 мың сера, скоростной ракета. Манағы ракеталардың бәрін тратетті саған мен. Мені бана білесіндер ма, жеге 54 ракета алдың ғой бұлардан. Соның бәрі мен рейдетті саған бұлар. Эм, болсын салып-салып саған ғой, прикин. Так, в общем, жеге, бетеміз. Бұл үйдің үстін засорай жету керек по-быстрому, да? Қазір рейдблок біткеннен кейін. Пока что самы нағыз керек заттардың бәрін алып кетуің керек мына жерден үйге апартсайын. What the fuck? Мен мынаны көрмей қалдым ба не? 237 взрывчатое вещество? Ема, ана сишкілер де окупать етіп тастады ғой мынау деген. Жаңа тратить еткен сишкілерім де окупать етіп тастады, прикиньте, жиги. Мына жақта мынандай компоненттерден, мына жақта чисто миллион автомат, мына жақта миллион сет, мына жақта да то же самое, мына жақта толы компонент, мына жақта тоже толы компонент. Манағы үйден и менің үйіме қалдырып кеткен заттар, мына жақта деген барлық заттар бар. Өздерің көріп тұрсыңдар, енді самый важный заттар. Мына жақта тастар. Мына жақта кішкентай ящиктің ішінде автомат, гранатомет, базука. Миллион зат, мынаның бәрін көбісінің жартысын манағы четерден алдық. Шкафтың ішін қараңызшы. Е-мое, просто кәдімгі миллион рез қой, прикиньте. Так, маған атпайтындай дистанция ұстау керек маған қазір. А то жабыстырып жүрер. Так, опа, біреу кетті. Опа, мынау маған қарап тұр, прикинь. Так, екіншісі. Жерге түскен жоқ, көтеріне. Так, біреу қалды енді. Все, болды. Болды. Жабыстырып жүр ма? Тұр осы жерде енді. Тұра ғой, жарыласың қазір. Братишка, смело ғой, смело. Қиналмай кетеш, қиналмай. Был уничтожен игроком RK228 дейді оны. Так, пацаны, күтеміз енді мынаның заты бітсін, ящиктерінің оты бітсін. Бұл да түсеміз осы домой ғой. Опа, мына жағы түсініпті ғой. Ема, нағыз кәм, нағыз танкіден берілетін заттар беріліп жатыр ғой, базар жоқ. Ой, ема, сишка, ракеталар қайда? Алло, сен МВК есігің керек емес маған бір, братишка? МВК есігің керек емес? Зат мынада? Ема, нағыз керек зат қона деген. Ё-моё, танкіден шыққан зат бар ма сонда? Сишка нетіп қалыпты қой. Сишка ракеталар қайда, алло? Ё-моё, ик МВКС үш ноутбук жеге, прикиньте. Вообще говно. Ё-моё, жеге, мен бұл видеоны өзім қарап отырып кәм, ема, дедім. Базар жоқ видео түсірген екенмін ғой деп отырмын. Енді бұл мақтанып отқан түрім жоқ, но бірақ серьезно. Айтыңдаршы, ема, чат кәм жазыңшы комментарияға, ұнады ма сендерге? Кәм әдемі видео шыққан сияқты, одай айтыңшы. Просто читерді, қаз читерді наказать етіп тастадық қой кәдімгідей. До конца қарағандарың үшін от души рахмет. Сендерге кәм көп-көп-көп рахмет. Кәм жоғызғы қолдап отырсыңдар. Сендерге просто шок болды жеге. Бұйырса келесі видео көп ұзамай шығатын болады. Кішкене күтіңдер енді. Енді көпсі сұрап жатыр, неге күнде шығармайсың видеоны? Жеге, растан видео шығару оңай емес. Маған, мен деген көп видео записывать етемін, поэтому деген көп анадай әдемі моменттер аламын. Сол үшін маған енді ондай қатты оңай емес, поэтому сендерді мен түсініңдер. Бұйырса құдай қаласа әдемі видеолар и әдемі стримдер. Сендерге от души рахмет тағы да. Бұйырса келесі видеода кездескенше, рахмет бәріңе.